Eski düşmandan yeni dost olur mu? Birbirini bir kaşık suda boğmak isteyen iki ülke. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Truman döneminde domino teorisi ortaya atıldı. Buna göre komünizm bir ülkede hakim olursa sınır komşularına da sıçrama riski vardı. Eisenhower göreve gelince bu görüş resmi olarak dillendirildi ve o dönemde Fransa Hindiçin'den çekildi. Bunun üstüne Birleşmiş Milletler gözetiminde 17. paralel sınır olarak belirlendi ve Vietnam kuzey-güney olarak ikiye bölündü. Çatışmalar bitmedi. Amerika bölgeye asker göndermek zorunda kaldı. Hatta efsane boksör Muhammed Ali, Amerika adına savaşmayı kabul etmeyip Vietconglularla neden savaşayım? Onlar beni hiç ten rengimden dolayı veya dinimden dolayı aşağılamadılar ki. Benim düşmanım sizsiniz. Asıl düşman orada değil, burada. Dedikten sonra yıpratma sürecine maruz kaldı. Vietnam'da 60 bin Amerikan askeri hayatını kaybetti. Savaş sonrası Vietnam'dan ülkelerine dönen askerlerin önemli bir kısmı da intihar ederek yaşamlarına son verdi. Savaş 21 yıl sürdü. Vietnam tarafında 5 milyon insan hayatını kaybetti. Savaş biteli 49 yıl oldu. Bugün Vietnam Asya bölgesinde yükselen bir güç. 2022 itibariyle %8 büyüme oranına sahip. Yükselen Asya'da Çin ve Japonya'ya alternatif olarak yüksek üretim kapasitesi var. Özellikle teknolojik ürün imalatı ve tekstilde kullandığımız ürünlerin çoğu Vietnam'da üretiliyor. Peki Vietnam neden silahlanıyor? Ordusunun yapısı ne? Diğer devletler neden Vietnam'la çok ilgileniyor? Hangi ülkelerden silah satın alıyor? Hangi askeri ekipmanları üretebiliyor? Modern Ordular serimizin bu bölümünde Vietnam'ı ele alacağız. GZT'ye abone olarak ve katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Ben Sinan Bakioğlu. Tetik emniyetini sağladıysanız başlıyoruz. Ordunun yapısıyla başlayalım. Zorunlu askerlik var. 18-25 yaş arasındaki erkeklere 2 yıl 7 ay, eğitim durumuna göre değişiyor. Lisans ve üstü eğitim yapan gençler 28 yaşına kadar tecilli olurlarsa askere gidişleri iptal edilebiliyor. Ayrıca tek ebeveynli aileler için de muafiyetler veya yumuşak koşullarda askerlik imkanı sunuluyor. Kadınlar için zorunluluk yok. Ancak gönüllü olan Vietnamlı kadınlar yedek kuvvetlere yazılabiliyor ve talimler için silah altına alınabiliyor. Tek şart Vietnamlı kadınların Ho Chi Minh Komünist Gençlik Birliği üyesi olması. Üye olmayan Vietnamlı kadınlar askere yazılamıyor. 1980'li yıllarda 1,2 milyon aktif askeri varken 1989'da Kamboçya Savaşı'nın bitmesinden sonra aktif asker sayısı keskin bir şekilde azaldı. 1997 yılında asker sayısı yaklaşık 500 bine düşürüldü. Ayrıca 1990'da askerliği cazip hale getirmek için ve kaçak sayısını azaltmak için 3 yıl olan süre 2 yıl 7 aya düşürüldü. Askerlikten muaf şartı olan Vietnamlı erkek hükümlülerden ve sabıkalılardan asker alımlarda yapılıyor. Başkomutan To Lam. O aynı zamanda ülkenin devlet başkanı. Savunma Bakanı Phan Van Giang, Vietnam Politbüro üyesi. Genelkurmay Başkanı Nguyen Thanh Huong. Kendisi aynı zamanda Savunma Bakanı yardımcılığı görevini icra ediyor. Vietnam Asya'daki en geniş 7. orduya sahip. 1 numarada Çin var. 2 milyon askere sahip. 2 numarada Kuzey Kore 1,2 milyon askeriyle yer alıyor. 3 numara ise Rusya. Yaklaşık olarak aktif 1 milyon askeri var. 2022 yılında ordunun bütçesi 15 milyar dolardı. Bu gayri safi yurt içi hasılanın %1,7'sine karşılık geliyor. Ordu 5 kuvvetten oluşuyor. Bunlar Vietnam Kara Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Sınır Güvenlik Kuvvetleri ve Sahil Güvenlik Kuvvetleri. Günümüzde yaklaşık 450 bin Vietnamlı silah altında. 5 milyonluk bir yedek asker kapasitesi mevcut. Kara kuvvetlerini ele alalım. Global Firepower Endeksine göre 2029 adet tank, 18.578 adet zırhlı araç, 180 kundağı motorlu topçu, 700 çekilebilen topçu ve 450 adet roket topçusu mevcut. T-90 SK ana muharebe tankı kullanılıyor. 2019'da teslim edildi. Rusya üretimi. Kontakt 5 isimli patlamalara karşı koruma zırhı ile donatıldı. T-90 SK'lerin teslimiyle Çin üretimi Type 59'ların ve Sovyet üretimi T-54'lerin yenilenmesi gerçekleşti. Bu iki tank da eski model ve günümüz koşulları için yetersiz görülüyor. Ayrıca Çin üretimi Type 59 da ana muharebe tankı olarak kullanılıyor. Ancak hala kullanılabilecek durumda olanların modernizasyonu için Ar-Ge çalışmaları ve teknoloji transferi çalışmaları devam ediyor. Rusya ve Çin yönetimleriyle yakın temas içindeler. Roket olarak SS-1 Sukut modeli kullanılıyor. B, C ve D serileri tedarik edilmiş. Bu ürünler Sovyet üretimi. Saddam dönemi Irak envanterinde de yer alıyordu. Körfez Savaşı sırasında 42 adet Sukut Irak'tan İsrail'e ateşlenmişti. 2023 yılı tarihli habere göre Vietnam, envanterindeki Sukutları yabancı ortaklarıyla beraber geliştiriyor.
300 ile 600 kilometre arası mesafesi var. Kuzey Kore üretimi Hwasong-6 taktik balistik füze kullanılıyor. 100 adet mevcut. Ayrıca S-75 hava savunma sistemi kullanılıyor. Ürün Sovyet üretimi. Bu ürünü Küba krizinden hatırlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir U-2 uçağını düşürerek dünyayı neredeyse nükleer bir savaşın eşiğine getirmişti. 1980'lerden itibaren S-300'ler S-75'lerin yerini almaya başladı. Kara havacılık unsuru olarak dronlar ön plana çıkıyor. EAE Heron ve Orbiter 2 dronları kullanılıyor. Bunlar İsrail üretimi. Son olarak Vietel grubunun ürettiği Shikra İTAD M400, HS-6L, VT Petrel, VT Pigeon ve VT Swift modelli gözetleme dronları Vietnam Kara Kuvvetleri'ne destek veriyor. Vietnam donanmasıyla devam edelim. Ülkenin 3260 kilometrelik kıyı şeridi var. Toplam 97 adet donanma unsuru mevcut. 9 adet fırkateyn, 14 adet korvet, 6 adet denizaltı, 54 adet devriye gemisi ve 8 adet mayına karşı önlem gemisi. Denizaltılarla başlayalım. Kilo sınıfı denizaltı kullanılıyor. Bu ürünler Rusya üretimi. 2009 yılında 2 milyar dolarlık anlaşma karşılığında satın alındı. Anlaşma sadece 6 adet denizaltının teslimi için değil, ayrıca görev yapacak Vietnam bahriyelilerinin eğitimini de kapsadı. Denizaltılar St. Petersburg'un Admiralty Verfi tersanesinde üretildi. Yakın tarihte 300 adet denizaltı üreten bir portföye sahip. Gizlilik, geniş menzil kapasitesi ve çok yönlülük imkanları ile ön plana çıkıyor. Hem karadaki düşman unsurları hem denizlerdeki unsurları tespit etme ve yok etme kapasitesi var. Gepard 3.9 fırkateynler tercih ediliyor. Bunlar da Rusya üretimi. Çok yönlü savaş ekipmanlarıyla donatıldı. Kıtadan, havadan ve denizaltılardan ateşlenebilecek her türlü füze ve rokete karşı koruma imkanı bulunuyor. Mayın döşeme, intikallere destek ve ülkenin deniz sınırlarını korumak için kullanılıyor. Korvet ile devam edelim. INS Kirpan'ı ele alacağız. Bu ürün Hindistan üretimi. İki ülke arasında imzalanan savunma işbirliği anlaşmalarına istinaden temin edildi. Bu, Hindistan'ın bir ülkeye doğrudan hediye ettiği ilk ve son süreç oldu. 2023'te Savunma Bakanı Fan Wang-Yang'ın ziyaretinden sonra hediye edildi. INS Kirpan'ın 32 yıllık hizmet süresi vardı. Ancak bu yaştaki bir ürünün temin edilmesi bile Vietnam savunma sanayisi için büyük bir adım. Çünkü tersine mühendislik ve geminin donanımı konusunda Vietnamlı yetkililer bilgi ve fikir sahibi olabilecek. Molniya tipi korvetler de kullanılıyor. 44 kişilik mürettebat barınabiliyor. 12 adet Molniya hizmette. Ayrıca Lai Tai To fırkateynler de görev yapıyor. Bunlar da Gepard sınıfı olarak kabul ediliyor. Rusya üretimi. Zelenodolsk firması tarafından üretildi. Hava savunması, anti-denizaltı, devriye ve gözetlem amacıyla kullanılabiliyor. Bir adetinin üretim maliyeti yaklaşık 150 milyon dolar seviyesinde. Svetlyak sınıfı devriye gemisi yer alıyor. Bu da Rusya üretimi. Vietnam ve Rusya'ya ek olarak Slovenya donanması tarafından da kullanılıyor. Alüminyum gövdeye sahip. Ek olarak nükleer, biyolojik, kimyasal ve radyoaktif saldırılara karşı koruma sağlıyor. TT-400TP model gambotlar kullanılıyor. TT Vietnam dilindeki Toan Tra yani devriye anlamına geliyor. TP ise Tao Pao yani gambot demek. Lisanslar ve fikri haklar Ukrayna'ya ait Devlet Araştırma ve Tasarım Tersane Merkezi'ne ait. Project 206M model torpido gemisine geçelim. NATO'daki kodu Turya. 1972'de ilk kez kızaktan indirildi. Vietnam donanmasında 5 adet mevcut. Anti gemi ve anti denizaltı torpidoları ateşleme kapasitesine sahip. Dinh Tien korvetine geçelim. 2018 itibariyle Rusya tarafından 4 adet Dinh Tien Huang Vietnam'a teslim edildi. LST-938, LCM-8, LCU-1466 amfibi hücum gemileri ise yıllara meydan okuyor. Bunlar Vietnam Savaşı sırasında Amerikan askerlerinden ele geçirildi. Böylece Vietnamlılar hem tersine mühendislik imkanına sahip oldu hem de günümüzde bile kullanılan hücum gemilerine sahipler. Orbiter 2 ve EAE Heron İHA'ları da Vietnam donanmasına havadan destek sağlıyor. Bu iki model de İsrail menşeili. Ayrıca Acculer tipi roket sistemi de envanterde yerini alıyor. Acculer'lar da İsrail üretimi. Extra tipi roket de kullanılıyor. Vietnam Hava Kuvvetleri'ne geçelim. 226 hava aracı var. Bunların 41'i savaş uçağı, 33 adet taarruz uçağı, 9 adet nakliye uçağı, 41 adet eğitim uçağı, 3 adet özel görevler için ve 87 adet helikopter olarak yer alıyor. Ağırlıklı olarak Sukhoi uçakları kullanılıyor. Su-30 Mk-2 çok yönlü savaş uçağı envanterde. 2002'de Sukhoi tarafından geliştirildi. Komsomolsk-on Amur şirketi üretti. 2009'da Rus şirketi Rosoboron Export ve Vietnam hükümeti arasında 8 adet Su-30 Mk-2'nin teslimi için anlaşma yapıldı. Sözleşme bedeli 500 milyon dolar olarak duyuruldu. 2010'da anlaşma genişletildi. 8 adete ek 20 adet daha sepete eklendi.
Bunlardan ilk 4'ü 2011'de teslim edildi. Ağustos 2013'te yeniden genişletildi. 12 uçak daha satın alındı. 2016'nın ilk yarısında uçakların teslimatı tamamlandı. Nakliye uçağı olarak Kasa C-295 ve Kasa C-212'ler tercih ediliyor. Eğitim uçakları olan Beechcraft T-6 Texan 2'ler kullanılıyor. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nden satın alındı. 2016'da Vietnam uygulanan ambargo kaldırıldıktan sonra hemen satış gerçekleşti. 2023'ün sonlarına doğru Başkan Biden yaptığı açıklamada Vietnam ve Amerika arasında F-16 satışı için görüşmelerin sürdüğünü teyit etti. Block 70 ve Block 72 modelleri tercih edilecek. Çok yönlü bir dış politika tercih eden Vietnam'da Sukhoi ile 12 adet Su-57'nin satın alınması için de süreç devam ediyor. Sınır güvenliği kuvvetlerine geçelim. Devlete ve rejime ait binaları koruyorlar. Fabrikaları, maden ocakları, depoları, önemli ulaşım akslarını, sanat, bilim ve kültürel tesislerin korunması da askeri olarak bu kuvvete delege edilmiş. Ayrıca yabancı bir ülke lideri Vietnam'ı ziyaret ederse ülke içindeki güvenliğinden de sınır güvenlik kuvveti askerleri mesul oluyor. Personeller AK-47, Galil Ace, STV-022 ve STV-215 tüfeklerini kullanıyor. Tabanca olarak Tokarev taşıyorlar. Vietnam Sahil Güvenlik Kuvvetleri ile devam edelim. 2013'e kadar Savunma Bakanlığı bünyesinde bulunan bir görev grubu iken bu yolda yapılan değişiklikle askeri statüye geçirildi ve kuvvet komutanlığı seviyesine çıkarıldı. Özellikle Vietnam'ın açık denizlerdeki münhasır ekonomik bölgelerini korumak ve kıta sahanlığının güvenliğini tesis etmek üzerine görev yapıyor. Gerekli durumlarda Vietnam'la açık deniz balıkçılarına güvenlik ve savunma desteği sağlıyor. 2008'de Vietnam donanmasından da ayrıldı. ASEAN ülkeleriyle uluslararası deniz kaçakçılığı konusunda yakın temas içinde. Korsanlık, uyuşturucu kaçakçılığı ve deniz kirliliğinin önlenmesi alanlarında da görev yapıyor. Hangi ekipmanları kullanıyorlar? Hamilton sınıfı devriye gemisi ilk sırada. Bu ürün Amerika Birleşik Devletleri üretimi. 3 adet mevcut. Hollanda ve Vietnam işbirliğiyle üretilen DN2000 veya Damen OPV-9014'te kullanılıyor. TT-1500 ve Natsui sınıfı devriye gemileri ise Japon menşeili. 2 adet Kasa C-212 Aviokar hava aracı da denizdeki görevlere havadan destek sağlıyor. Ekonomi komünist politikalarla yönetildiği için askeri endüstride devlet sahipli şirketleri görüyoruz. Ordu aynı zamanda toplumsal hayatta da yer alıyor. Komünizm sebebiyle Vietnam askerleri aynı zamanda iş gücü olarak da kullanılıyor. Yol, köprü, baraj, hastane ve benzeri altyapı inşasında görev yapıyor. 2014'te Birleşmiş Milletler barış gücüne dahil oldu. İlk Vietnamlı askerler barış gücü kapsamında Güney Sudan'da görev yaptı. 2022'de ilk askeri mühendislik birliği de gönderildi. Daha sonra Orta Afrika Cumhuriyeti'ne de ayrı bir birlik gönderildi. Ayrıca Vietnamlı askerler ülkemizde de bulundu. Peki neden? 2023 6 Şubat depremlerinde arama kurtarma faaliyetleri için 76 kişilik bir asker grubu Türkiye'ye geldi. Bu, Vietnam'ın resmi olarak deniz aşırı bir noktada arama kurtarma görevi olarak ülke tarihine geçti. Askeriyedeki diğer Vietnam üretimi ekipmanlara değinelim. 37 mm 2N uçak savar topçu sistemi karşımıza çıkıyor. HQ-381 de Vietnam üretimi. Rusya'dan teknoloji transferi yapılarak üretildi. Ancak Vietnam Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamaması sebebiyle üretimine ara verildi. B-41 tank savar silahları için özel yangın çıkarıcı mermi üretmek zorlayıcı iken Vietnam savunma sanayisi bunu uzun süredir yapabiliyor. Spesifik olarak XM-74 mermisi, M-72 silahı için geliştirilen birçok roket mermisi modelinden biridir. Mermi havayla karşılaştığında hemen tutuşabilen, 0,61 kilogram TPA yanıcı madde içeren bir M-235 savaş başlığı kullanır. 1600 dereceye kadar sıcaklıklar üretir. Diğer mermi türleriyle karşılaştırıldığında yangın çıkarıcı mermiler yeraltı sığınaklarında, binalarda ve bunkerlarda yerleşik düşman kuvvetlerini yok etmede etkili olan, büyük hasar yol açabilen ve aynı zamanda düşman savaşında olumsuz psikolojik etkiye sahip olan bir yeni mermi türüdür. Ayrıca yangın çıkarıcı mermiler aynı zamanda düşük üretim maliyeti avantajına da sahiptir ve imalatı kolaydır. Gerilla savaşlarında düşman sığınakları, siperleri ve askeri unsurlarını hızlı ve efektif şekilde elimine etmek gerektiği için termoberik mühimmatlar Vietnam ordusuna avantaj kazandıracaktır. Vietnam'ın ilk NATO standartlarında ağır keskin nişancı tüfeğinden bahsetmek istiyorum. WKW Wilk'i ele alacağız. Polonyalı üreticiler tarafından geliştirildi. ABD tarafından Vietnam'a satıldı. Wilk'ler temin edilene kadar Vietnamlı keskin nişancılar Sovyet veya İsrail menşeli keskin nişancı tüfeklerini kullanıyordu. WKW Wilk ağır keskin nişancı tüfeği Polonya savunma şirketi Zaklady Mechanize Tarnow tarafından üretildi. Polonya, Suudi Arabistan, Ukrayna ve Vietnam orduları tarafından kullanılıyor. Vietnam'ın dış politikasıyla videoyu tamamlayalım. Bu konudaki bilgimizi derinleştirmek için Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi öğretim üyesi Diren Doğan'la görüştüm. Amerika Birleşik Devletleri Çin Halk Cumhuriyeti'ni pek çok açıdan çevrelemeye çalışıyor. Dünya haritasını gözümüze getirdiğimizde, özellikle de bu Asya Pasifik tarafını gözümüze getirdiğimizde
Aslında Çin Halk Cumhuriyeti anakarasının diğer tarafında Güney Kore'yi, Japonya'yı, Tayvan'ı, Filipinleri, Vietnam'ı, Avustralya'yı, Yeni Zelanda'yı görebiliyoruz. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejisi esasında gemisini ekonomik kalkınmayla, ekonomik yükselişle ve ticaretle yürüten Çin Halk Cumhuriyeti'nin bir bakıma nefes almasını ya da nefesini kesmek. Bunu yapabilmek için de bu birinci ve ikinci ada zinciri denilen, yani bunun bir haritası var zaten, orada direkt görebiliyorsunuz. Japonya, Tayvan, Filipinler boyundan ulaşan birinci ada zinciri ve aynı şekilde Japonya, Guam Adası ve Avustralya'ya ulaşan ikinci ada zinciri var. Ve bu iki ada zincirini kapatarak esasında Çin'in Pasifik'e açılmasını, Pasifik'le iletişime geçmesini ya da Güney Çin Denizi'nde rahat bir şekilde limanlarından ticaret yapmasını engellemek istiyor. 2024 yılında üst düzey ziyaret trafiği yaşandı. Önce Rusya Devlet Başkanı Putin, daha sonra Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Doğu Asya ve Pasifik Ofisi sorumlusu Crittenbrink, daha sonra Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ziyaretler gerçekleştirdi. Ülke her ne kadar komünist bir idareyle yönetilse de ABD'nin Çin'i baskılama ve çevreleme stratejisi kapsamında önemli bir konumda yer alıyor. Özellikle de Çin'in Güney Çin Denizi'nin büyük bir kısmını talep etmesi ve burada deniz yetki alanına sahip olduğunu iddia etmesi nedeniyle Filipinler, Vietnam, Malezya, Brunei gibi diğer kıyıdaş ülkeler Çin'in sert reflekslerinden çekinebiliyorlar. 2018'de 40 yıl aranın ardından bir Amerika uçak gemi görev grubu Vietnam'ı ziyaret etti. Ek olarak Vietnam, RIMPAC isimli ortak askeri tatbikatta Amerika'nın yanında yer aldı. 6 adet Scan Eagle isimli drone satın alımı için görüşmelerin devam ettiği paylaşıldı. 26 Haziran 2024'te Jinping, Başbakan Pham Minh Chinh ile görüştü. Ortak basın toplantısında Çin ve Vietnam sosyalist sistemin avantajlarını sergileyerek hızlı ekonomik kalkınmayı ve uzun vadeli sosyal istikrarı korudu. Çin, ortak bir geleceğe sahip bir Çin-Vietnam topluluğu oluşturmak ve modernleşmeyi birlikte sürdürmek için Vietnam'la çalışmaya hazırdır ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı çevreleme stratejisi karşısında Çin'in elbette bir yanıtı oldu. Ve Çin geçtiğimiz yıllarda bu birinci ve ikinci ada zincirinin ötesindeki, aslında küresel sistemde çok adı duyulmayan ya da adlarını ilk defa duyduğumuz bazı mikro ada ülkeleriyle güvenlik anlaşması yapmak üzere istişarelere başladı. Bunlardan en popüleri ve en ciddi adım atılan Solomon Adaları'ydı. Ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin Solomon Adası ile bir güvenlik anlaşması yapması esasında bir bakıma Amerika Birleşik Devletleri'nin kanını doldurdu. Çünkü bu iki ada zincirin ötesinde Guam'a yakın bir noktada bir adayla güvenlik anlaşması yapmak demek. Aynı zamanda buraya potansiyel yerleşebilecek füze menzillerinin uzatılması ya da askeri platformların potansiyel yerleşimi demek oluyordu. Çin'in Güney Çin Denizi'ndeki agresif politikaları ve her geçen gün artan silahlanma süreci Vietnam'ın ABD ile yakın ilişkiler tesis etmesine sebep oluyor. Çünkü Biden G20 zirvesinin hemen ardından Vietnam'ı ziyaret etti. Vietnam'la ikili görüşmeler yaptı ve işbirliklerinin ilerletileceğine dair net bir açıklama metni, net bir bildiri yayınlandı. Enteresandır ki bu ziyaretten bir hafta sonra, hatta bir hafta hemen hemen geçmeden Xi Jinping Vietnam'ı ziyaret etti. Burada şöyle bir durum var. Sanki böyle Vietnam'ın ABD ile yumuşayan ilişkilerini ya da biz buraya biraz daha böyle gevşeyen vida diyebiliriz. Bunu Çin Halk Cumhuriyeti'ni tekrardan sıkmak için Vietnam'ı ziyaret ettiğini söyleyebiliriz. 2016'da ABD Başkanı Obama Vietnam'a uygulanan silah ambargosunun kaldırıldığını duyurdu. Böylece Vietnam ordusu Birleşik Krallık ve Amerika üretimi askeri ekipmanlara erişebildi. 2018'de Vietnam sahil güvenliği için devriye gemileri ihtiyacı oluştu. Bunun üstüne Amerika Birleşik Devletleri ve Vietnam arasında satın alım gerçekleştirildi. İlk teslimat 2021'de yapıldı. Ayrıca İsrail ile yakın ilişkilere sahip. Günümüzde kara kuvvetlerinin kullandığı PKMS, GK-1 ve GK-3 tüfekleri İsrail'den alınan Galil Ace'lerden esinlenerek tasarlandı ve seri üretime geçildi. Tabii Vietnam'da Amerika'nın yaşadığı ve yaşattığı travmalar hala tazeliğini koruyor. Stockholm Üniversitesi Barış Araştırma Enstitüsü'nün raporuna göre Vietnam'ın en büyük iki silah tedarikçisi sırayla Rusya ve İsrail oldu. Günümüzde napalm bombalarıyla vahşice katledilen Vietnamlı sivillerin acıları unutulmuş değil. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu tarz daha fazla içerik için YZT'ye abone olmayı ve katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Eski düşmandan yeni dost olur mu? Birbirini bir kaşık suda boğmak isteyen iki ülke. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Truman döneminde domino teorisi ortaya atıldı.